Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nraug nus nawb. Tib los muaj zog teb chaws no tshav ntuj kub li kub, tab sis mas tib los los txog pem kev na, ntsib tus pog los los ris kawm qhov tsawb no nawb. Tij laug pab nej ris nws nra khoom nawb. Tij laug twb ris mus lawm muaj tau 500 tshim li lawm. Tij laug mas hnyav kawg li. Pab tus pog no nawb. Kuv xav tias tsis pab, kuv hauj lwm twb lim lim thiab, tab sis mas kuv muab xav tias yuav muaj tej tus pog laus li no hlub hlub yus tiag, thiab kuv txhaj tias tom qab no es yus laus lawm tsis muaj leej twg pab yus los kuv xav ces kuv pab tus pog no thiab. Tam fwm lus lawm, tij laug Fwj Dej tij laug muab rau tus pog haus tshuaj me me nawb. Tij laug pab nws, nws lawv tij laug qab nawb. Neb txog tsev sub lawm. Ntu no twb yog tiaj zog tij laug thiaj li thaij rau qhov me me no xwb nawb. Vam cia siab tias ib tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nraug nus Hmoob puas txog txoj kev twg, nyob lub teb chaws twg, pom cov laus li no no pab cov laus laus thiab. Txawm tias tsis muaj dab tsi los yus hluas ces yus pab li no rau cov laus. Tom qab yog tias yus laus no saib puas muaj leej twg ho pab yus ib yam li hnub no yus pab luag thiab los. Qhov no yog dej siab dej ntsws zoo xwb. Tij laug lim lim li thiab, mus tsis tshua tau li os. Hais li no xwb, muaj sij hawm mam rau sim ntsib dua cov kwv tij phooj ywg nkauj muam nraug nus Hmoob nawb. Tij laug pab tus pog no, nag tij laug twb pab tus yawg ris nram tawm thiab, hnub no tij laug rov qab ntsib tus pog no thiab. Twb yog tij laug txoj hmoo lawm li los tij laug twb lim lim tag tuag los, ho tseem ntsib cov laus no tseem khwv cuag no thiab. Tij laug ua dej siab dej ntsws pab maj xwb lauj. Hais li xwb nawb, tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nraug nus Hmoob, tias saib tau no pab txhawb nqa tij laug thiab nawb. Saib me.